Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti Matthew Kapitulo 24, versikulo 4 kan 5. Insongbat ni Jesus, aganad kayo, kat di kay paalilaw. Adun to ti umay, kat aramatan dan to tinagan ko, akon kunada, siyak ni Kristo. Kat adun to ti alilawan da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Nakaroonay ti sagsagabaak iti biyag. Kinapudno na. Ginandat ko ti agpakamatay. Ngamada ng lapod kanya. Sino tinanglapod kan ka, Safira? Narigat ko ang mailawlawag ka na kayo. Kaputa saan anak kapapati. Amangan no ko na anyo pa'y nga dasamsamantong ko. Kaasi ka mat, Safira. Ulila kan ademang. Sapay, awan kabsat mo. Awan mat ikit wenno ulitag mo. Tabugbog tong nga anak day di inam. Wan nga ron. Adamat ikit kan ulitag ko ini. Ngam kagurgurad akmat. Sandak nga ibilang kas kabagyanda. Taapay mat. Diyak amo manang sonya. Patsik aga po iti kina-Kristiyano ni Safira. Iso akagurad ha. Kastamot ti amok dado. Ay, masyanak kan kwa na. Nasingpot pa eh. Natibkar ti pamati na iti Diyos. Iso ang masubsubok. Bakit? Ha? Kasta ngamin ti kunada. Masubok ka no dagiti taong agtungtong palit ti pagayatan ti Apo. Sobramat ngamin dagiti kabagyan na. Takawan da kanupay dagiti bunga ti mula na. Uray ti tarakan na amanok. Kalpasan na, inuram da kanupay ti kalapaw na. Imbes ko maatulungan kan kasyan da. Mas tawak mo't meron. Sa bagay, talaga akas ta siguro dagiti tao asaan adimanon kadakwada ti sasao ti Diyos. Nalaing damang idadanas. Amkag nga ron nga mga namasubok tamat bakit? Ngamin, pinasangbaitan ni Safira iti biyagta. Anya? Kung natin nasantuan na surat, kasyan tayo dagiti napanglaw. Iso pinasangbayta diti balayta ni Safira. Ngam, amangan no gapo iti dayta, kat masubok tamay. Agyamanak iti panakaikarik ang makidagos iti balayo manang sonya. Agkakabsat tayo iti imatang ti Diyos. Iso rumbang lang ti inaramid mi, Safira. Mabainak ko mga umay makidagos. Gaputaam kak nga amangan no adamanan makunadag iti kakabagyak kada kayo. Ngam awan maaramidak. Gaputa irurumendak metan. Nang roon akit agmay-may saak. Bayam laang ida. Siguro, adadakkel a plano ti Diyos iti biyag mo. Ditay amuno anya dayta. Ikarkararag ko iti Diyos. Asapay lang ko matabindisyonan ti apo ti pamilyayo, manang sonya. Agyamanak, Safira. Aging ga iti kaykayat mo, agnaed ka diti balay mi. Agyaman naklaangan kada kayo manang. Ngam panagkunakit sa anak nga agbayag. Anya? Agsapulak matlaang iti pagnaedak. Talaga asaan ka, anagbidot anang buwangay iti bungkoy. Akabukbukudan ta, amaso. Kung nagtumat kan ka, kabalak ti mang buwangay iti bukod ko abunggoy dagiti mamati iti Dios. Kasladyak mamati, ama aramid mo na ita. Nga maadtoy ita, ado dagiti tattao anayapon iti bungkoy ta. Pasig dapay, ababaknang. Numangtad da iti love offering. Dakkel agatan. Katsika ti paradulin iti kwarta, Leona. Iso amasapul nga mom ti pangus-usaram, ha? Hindi kagdanaga. Inton mabiit, gumatang tanton iti nalawa adaga kantalon. Malaksi iti dayta, mangipatakder tantupay iti dakkel a hotel, iti syudad. Nasaya dayta na panunot mo, Leona.
Manipod ita, mabalin mon ti agikat iti trabahom. Natural, agikatakton. Tanasaya at matibiyag taitan. Amaso? Mabainak iti sayang gusang dagiti kakabagyak kontra kada kayo, manong. Ibagbagada nga amangan kanuno inaynayon nak iti asawam. Amok daytan. Ngam jak iday kaskaso. Gaputawan mo't kinapod nun. Dayta tiga po na akayat kunti pumanaw dito balayo. Kayat da ka tulungan sa Fira. Isa ano kayat mo? Sumurot ka kada kami. Tayam amumikan ka tinamnamaan mi ataw ang makatulong kan ka. Sige, sumurutak nga rod kada kayo, manong dado. Di kagdanag. May sa abunggoy dagiti mamati iti Diyos ti papanam. Talaga gayam anagbabak ng dagiti tattao asumursurot iti bunggoy da ditoy. Pamanagnak ti pimalasyo abalay. Bunga day tati kinaado ti pada tayo a religyoso, Safira. Kastay ko na nga rudan. Aglaplapusanan mat dagiti namati iti Diyos. Ngam ti kurang na, kat basit ti mangidaulo at talaga. Iso nga rod nga inyag da ka ditoy, tamamati kami. Ano makita da ditoy tinaimbag agalad mo? Sigurado. Dutukan da kanto kasmay sa amangidaulo iti may sa agrupo dagiti mamati iti Diyos. Nga tama nang? Kinapudno na. Kastamat ti kayat ko apagbalinan. Awan imposible iti Diyos, Safira. Maragsakan na, tainyagdak dito alugar manang Sonya. Natalgadak mat siguro dito yan. Tapasig anamati iti Diyos dagiti makadkaduak. O sige, umay ka nga rodan. Mapanta iti opisina ni Kabsat Leona. Kayat ko, agbate ka dito yan, Safira. Tarugyamon di trabaho nga itad ko kan ka. Wan, ma'am. Di kagdanag napintas ti siled iti basement. Timparamid ko adak kalapasdak. Adamot bagas, danom, kan kuryente. Libre. Agyaman na, ma'am. Mabalin na kami na panawan dito, Kabsat Sonya. Sige nga rod, Kabsat Leona. Panawan kayon dito ikan ni Safira. Ita, tadudwa talang dito, Safira. Kaya't ko nga ibagakan ka. Awan titid ko asweltom. Gaputan ni Apo Diyos timangtadkan ka. Iti gunggunam. Nalawag? Nalawag, ma'am. Kinapudno na amin dagiti tattao ditoy nga adda. Iti babaan ti grupo tayo. Kat awan ti sweldo da. Tati Diyos ti mang bendisyon kadakwada. Naiduma tayo ngamin kadagiti iso amin a grupo. Dagiti dadduma di taan amati. Gapo, taado ti nakaskas daaw ang mapaspasamak. Agapuanan ti pamati mi ditoy. Aldaw ti Domingo ita. Inakmat makitugaw. Tadumngagak iti palawag na. Saan dakmat siguro aparitan. Ay, nagkunakan ka nga umay ka matagtugtugaw ditoy. Ha? Ma'am Leona? Saan ka nga inala ditoy? Tapno umay ka laang makitugtugaw. Adumngag iti palawag. Nahawatam ka di, Safira? Umay ka man ditoy, darasam! Uwat, ma'am. Anay ko! Tibuok ko, ma'am. Anay ko, masaksakitan. Darasam ti magna, umay ka! Ay, ti kuyo, ti batok. Pangasiyo, mapisangan. Asino tinagkunakan ka, mapan ka makitugtugaw kadagiti tattao, Safira? Awan, ma'am. Pagayat ko lang amin ti dumngag iti sasao ti Diyos nga ipalawag na. Ta sino ka kumaditoy? Hoy, awan, ti oray pieso laeng nga ininted mo atulong para iti pan nakaaramid da iti apasdak ti grupo mi. Ma'am. Ti kunam, mamatiak nga anak na ka ni Apo Diyos. No talaga matla ang anamati ka iti Diyos. Apay nga rod anak kakaasi ti biyag mo. Ti anak ti Diyos nasaya at ti panagbiag na. Inala ka dito iya.
Tapno ada para dalos. Saan kat amapan ka makitugtugaw ditan? Ala, ingka agluton iti pangaldawam, Safira. Siya kon ti agbantay ditoy. Rimuaran dagiti kakadwa tayo anapan nangan iti restaurant, Kapsat Marcia. Sa anak arumwar ita. Gapot addabalon ko. Sige nga, Rod. Mapanakon, Kapsat Marcia. Ay, sa dino ti papanam, Safira. Ah, Dito'y kalaang ruangan ti opisina mi. Agbantay ka. Kwa, imbaon ko amapan agluto iti kanan na. Ta, kaasimat. Ta, sino ka mat dito'y ha? Si Kamarsya? Ha? Ay, Safira, at iti balon ko. Si kantimangan tarumwara kon. Ijayak to na restaurant amangan. Kaasi kamot no saan da ka apakanan. Marcia. Isakit mo ni Safira, si Kamarsya? Ha, diyak kaya ti kasta. Siyak pa'y lang ti masurot ti kayat na ditoy. Ta siyak ti asawa ti mangidadaulo kada kayo. Mawatam. Amok, da kayo ti mangidadaulo iti grupo tayo. Ngam itala ang maamwak ti pudno a kababalin nyo. Saan kayo apudno a Kristiyano? No kastamat laang, pumanaw ka ditoy. Tawan ti Sir PM. Sige, pumanawak dito yan. Gaputayaw awan nyo matlaang ti padayo a tao. Dakas, kan nauyong kayo akas lalyon iti bakir. Pumanaw kayon, kat di kay agpakpakita kanyak iti uray kanuman. Ha? Kunamla na sino ka? Ado ti mayata sumublat kan ka? Ha? Anya kamatan, Leona. Awawisak dagiti tattao ako mapang iti grupo tayo. Ngam dadadahil lamat. No pumanaw da amin, kasano itan? Di pumanaw dalaan. May mayat pa inokasta ti mapasama ka. Tapno mabukodan ta ti dakkel apasdak nga impatakder tayo. Babaan iti kwarta dagiti tattao ana or-orta. Baknang tan, amaso. Aniya. Kita nakagatang akon iti nalawa daga. Nalawa at halon. Dakkel ti balay ta. Pimalasyo pa iti pasdak ana ipatakder ta. No pumanaw amin dagiti adda iti grupo tayo. Kukwatan ton ti amin ana ipundar. Tinabukal mo ag grupo. Aniya. Isabay anak laang iti ar-aramida ka. No di mo kayat, asyak ti gumurakan ka. Ha? Sana. Di ka gumura kanyak. Sige. Aramidam ti kayat mo. Ala, inka manganon, Safira. Amok, mabisin kan, gapo ta alas 3 iti malam. Ma'am. Nalpas kami nanagan. Ada binati mi di talamisana para kan ka. Inakpay maturog. Riingan nakton no adamang sapol kanyak. Uwan, ma'am. Agyaman tenggatangan dak iti makan. Kita agman tinakasupot. Basura mat gayam tinakasupot ako nada akanak. Talaga sa balin da ito'y. Jakon maibturan da itingar aramitan da. Iso na saysaya at no pumanaw akon dito'y. Safira, saan kami ang mamati ang maaramid day tanilyo na nga asawa ti mangidadaulo iti pamati? Anya? Kunami lakit dino nasayaat ka? Ngam saan mat gayam? Ta si kapay ti mangdadaal iti grupo ti pamati mi? Pumanaw ka. Saan da ka akasapulan iti grupo mi, Safira? Ngampod na ti bagbagak manang sonya. Saan na nasaya at titrato da kanyak? Naganano sak. Kan nagkarkarara ka. Aging gaadimtang tigundaway nga isudamot lang tinang papanaw kanyak. Hoston! Saan kami ang mamatikan ka? Apay, nupod no nasaya at kaatao. Disi ka kumangarod ita ti mangidadaulo kada kami? Anya? Diyos ko. Apay ngay. Amom ti aday ti puso.
Ngam apayan tempalubos mo dagito'y abambanag ang mapasama kanya. Apayakas ay Diyos ko. Amo ti Diyos, noan niya tilinaon ti pusok anapan nagserbi kan nagtrabaho iti babaan da Ma'am Leona. Ngam nasaktanak iti inaramid da kanyak, Marcia. Safira, ti kasayaatan nga aramidan tayo, tapno malaganan tayo, kat pakawanan tayo langan ida. Di tay itulok nga agari ti sakit tinakam kada tayo, tada tayo matlaang tinakakaasi. Kunada na mati damat iti Diyos. Nang bukal da iti bukod da agrupo, amang isuro kadag iti tattao iti sasao ti Diyos. Ngam saan mat amayan natop ter aramidan da. Day tamot nga rod ti pakas daawak. Kabailan mat ni Manong Amaso ti mangidaulo kadag iti pada tayo anamati. Ngam no apay adi na mabagbagaan nilyo na nga asawa na. Tabarang agpanunot kat sumaya at kumamot ti kababalin na. Hanggang, ala, tinapatag, awantan iti grupo da, Safira. Wan nga ron, dandanin na tay ti pamatik iti Diyos. Gapo iti dakas nga aramid na. Naimbaglakit din, tada ka ng bagbaga kanyak, Marcia. Talaga akasta, Safira. Agtitinulong tayo At dadagiti dumtang arigat, kan panakaidadanas. Hanggang, di na kayat asawan, nga agpatingga tayo ditahan. Anya ti kayat mo asawan, Marcia. Agan anos tayo kitdi. Taasino man ama kaibtor, adan tugong gunana. Amom, Safira, ado nga minan dagiti timmaud ita ang mga aramat itinagan ti Diyos. Kat ado ti al-alilawon da at tao. Angam, di tay pa alilaw. Kumararag tayo kit di iti Diyos. Tapno amuan tayo ti pudno kan saan. Talaga akas tater aramidak, Marcia. Kat agyamanak, tababaen itirigrigat kan pan nakaidadanas akapadasak. Iso tinangabel iti pamatik iti Diyos. Nasaya at no kasta. Dumtang to ti panawan at tumulong tayo mat amang ibunan nag iti sasao ti Diyos. Dagiti mga aramat iti sasao ti Diyos, iti bareng-bareng laeng, kat agsungbat danto, ijay pangukuman. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toing istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.